Thank you.
Thank you.
Censis martyrum tuum, continua protectione custodias. Ut istem rectoribus gubernetu, quos operis tui vicarius eistem, contulisti presepastore. Et idio cum angelis et arcangelis, cum tronis et dominatio omnibus, cumque omnia militia celestis exercitus, in un gloriae tue canibus, sine fine dissentes. Amen.
septis solutaribus et moniti, et divina institutione formati, audemus dicere.